Bimeze gute sima? Isa papa. None se. Sato. Uri kukisi? Simari nakumva mfite utuntu twinshi wabura ndiko. Nta kaboro si wanushe muri iyi minsi man. Boro cyaka atari boro icara hamani mbazo mubwire. Icara. Cyeka atari boro wifuza. Ahubwo simari ushaka ihe boro. Ndi gushaka kaboro kangaka kagezweho. Wabagatikishije nk'indege we. Cyeka atari boro ushaka. Ndifite boro noneho n'ikimaranza. Singira amashyushyu ko boro rero. Mfite amashyushyu pe. Umva mani wowe ubwo mbwira nimba urambonera umukiriya ngiye ngushakire boro. Umukiriya wose namwara rwose. Hari ipfu mu centre harimo ibikore byabyibushye byadanje bigura utuntu tw'utuboro twadanje hafi aho. Gusa mani uwo mukiriya koko uramubona byanyabyo. Umukiriya ndamubona ntayo imana. Umva rero mani boro mfite ni oje ahubwo mbwira umukiriya uramwizeye neza. Umukiriya ndamwizeye tw'utuntu tw'utuboro arebaho. Nese boro mani ni yes mani. Nyereka ko boro rwose. Umva mani boro anje n'ubwenge kanze nikwereka. Iyo mari uniboro mamagare uturuka iziri itike basi wayinyishyuriye Asimari kosura boro ya Rwanda ngomba kunyishyura cyo kwihangana mari ariko ugomba kunyishyura sha ngamwe muri gupfa igihaza shamwishyure wenda itagisoko ufite urukano kugira igiriye